sjachibal to te la schapan Dios te ya xnujpin o ya xnujpun te winike. Ma ja'uk sk'anojel yo'tan te winike. Jich yu'un jajch talel ta libro Génesis capítulo 2, versículo 18. Ya yal te ya. Génesis 2:18. La yal te Jehová Dios, ja' la yal stukel te Jehová Dios: Ma lekuk te stukel ay te winike, ya jpasbe snujp te ya skoltay sba soke, xchi te Kajwaltike. Tey jajch talel abi te matrimonio o te nujpinel te ants sok te winike. Pero te winike ay veces ya yuts'in te yiname, ay ya ka'aytik te ya smaj te yiname, o ma ba ya sk'uxultay te yiname. Pero bin yu'un, es que ya skuy ta ja' la sle te yiname. Ya yal te xk'opoje: Jo'on la jle te jkiname, xchi. Jo'on la jle. Te manchuk ba jk'anate, jichuke ma ba kik'ojate jichuke. Manchuk la jleate, ya skuy ta ja' mero la sle te yiname. Hermanos y amigos, ja' ini ya sk'an ya jel te snopjibal ku'untike, te snopojibal ku'untike. Te winike ma ja'uk la sle te yiname, sino que ja' chajpanbot yu'un Dios te mach'a ya xnujpin, mach'a ya xnujpun soke. Te alal kerem to, te tut kerem te tsail to o tut to, te kuchbil to te tut kereme, sna'ojix Dios, chapalix yu'un Dios stukel te mach'a ya xnujpun soke. Te mach'a te snujp ya xk'ot soke. Ja' abi ta españoli: Y dijo Jehová Dios: No es bueno que el hombre esté solo. Le haré ayuda idónea para él. Ja' te idónea, ja' te snujp, ja' te mero pareja ya xk'ot sok, te ya stajbe sba yo'tanik sok. Chapalix yu'un Dios te mach'a ya sk'an ya xnujpun sok te winike, te mach'a te tut kereme, aunque tut to, pero sna'ojix stukel te Diose te mach'a ya xnujpun soke. Ja' yu'un te winike, teme sna'oj te k'oem ta yo'tan te ja' abibil yu'un Dios te yiname, entonces ya xk'ax ta yan nivel. Como teme ma sna'oj te winik te ja' a'bot yu'un yinam te Kajwaltike, entonces ya skuy ta ja' sle, ja' yu'un ya yuts'in, ja' yu'un ya smaj, ja' yu'un ya sk'an ya yijkitay, porque ya skuy ta ja' la sle. Hermanos y amigos, te jayeb te winiketik, ja' ini mensaje yu'un te winiketik, ta jts'in chan bael o ta yan mensaje, yak awa'iy te mensaje yu'un antsetik. Ja' yu'un te winike, teme bin kawal winik, teme la kawal ya jle kinam, teme xchiate, ba ta k'opon jun ach'ix, yalbat ma jk'an, ba ta k'opon yan, ma jk'an, ba ta k'an yan ants, ma jk'an, ma jk'an, xchi ak'oblale, bin kawut kawal. Ay me jich te winiketik te ya sle te yiname ke ya yalike, pero mayuk mach'a xk'anot yu'un. O hay veces ja' nax ya xk'anbot te stak'ine, o uts'inel nax, o labanel. Ja' yu'un teme jich ayat abi, ya xju' akejan aba ta stojol Dios, y Dios ya ya'bat te ants te anujp, ja' te idónea, ja' te mero awu'un aba sok ya xk'ote. Keremetik, teme ja'at ak'an kale te awiname, yak achajpan aba ta lek, kates lek ajol, katu'un perfume, kalap lek ak'ux, bajat ta sleel, repente nix yak ata a. Pero ya xk'ax awokol sok, como ma ja'uk la ak'anbe te Kajwaltike, ja'at la ale, ja' yu'un ya xk'ax awokol sok, ya yuts'inat. Patil ay jwokol xchiat ta patil, porque ja'at la ale, ma ba la amalibe te sk'uxul yo'tan te Diose. Yan teme ja' la amalibe te sk'uxul yo'tan Diose, entonces ya xjelon te bit'il ay te apensare. Ta banti Primera de Pedro, Primera de Pedro ta banti capítulo 3. Primera de Pedro 3. Yak awa'iy te a te bit'il ay te sk'op te Kajwaltike. Ay jukeb versículo yu'un te bit'il ay te nujpunele. Wakeb versículo yu'un te antsetike. Y te winike ja' nax jun versículo yu'un te winike. Ja'nix jichex winiketik, xchi. Sok sokuk sp'ijil awo'tanik ya x-ayines sok te awinamike. Sokuk sp'ijil awo'tanik ta yal te español. Vosotros maridos igualmente vivid con ellas sabiamente. Bi yu'un te sk'an ay sp'ijil awo'tane ta stojol te antse. Porque te winike sok te antse ay bayel diferencia. Yak awil k'alal xchapan sba te antse, ya xalajwan jun hora o media hora teme ajnimal ya xchapan sba, ya stes te sjole, teme ay ya stuun perfume, ya xjalaj bael. Ja' yu'un kawalbe te ja'at winikate, suja aba, ma kawil ti'bilix, ya malix k'aal, ya x-ilinat ta ora kawut te awiname. Porque te ja'ate, te winikate, ora nax kachapan aba, ta 2 minutos, 3 minutos chapalatix abi. Alapix azapato, baatix. Pero es que te antse sok te winike yanik a te stalelike. Te antse ma winikuk, y te winike ma antsuk. Ja' yu'un teme yal te winike, yo'tanuk jich ya x-animaj sk'ab o x-animaj yo'tan te bit'il te winike, ma spas porque ants. Ja' yu'un ants xchi sbiil yu'unix yan a te winike, yan chajpanbil euk a. Ka'tik jun ejemplo awil, jun ejemplo kawa'iy, ta yora bin wan k'ajk'alil te Día de las Madres, ya bal kana' bin k'ajk'alil? Ja' la ka'tik bin k'ajk'alil te Día de las Madres. A, ya kana', ja' 10 de mayo. K'alal 10 de mayo, ay bayel k'in ta escuelaetik, ay bailable, ay poesía, ay regalo, ay mañanita, ay pastel, bayel bin ay ta 10 de mayo sk'in te naniletike. Pero bin k'ajk'alil te sk'in te tatiletike? Bin k'ajk'alil te sk'in te Día de los Padres? Ma jna'tik stukel. Schebal la semana yu'un junio, xchi sk'oblal. Teme ay tonixe, teme mayuke, mayuk sk'in te tatile. Mayuk pastel, mayuk bin ay, mayuk bailable ta escuela, mayuk k'in ta escuela. Bin yu'un a mine, hermanos y amigos, hay diferencia entre hombre y mujer. Ja' yu'un te winike ya me sk'an ay sp'ijil ta sna'el te bit'il ay skuxlejal te antsetike, para que jich me ya xk'ot ta yo'tan a. Te antsetike, de repente ya x-ilin nax ta ora nax. Kawil ta jts'in lek yo'tan, ta jts'in yakix ta ok'el, bin yu'un. Porque ta sbak'etal te antsetike ay cambios hormonales sbiil. Ay día de menstruación yu'unik. Te bin ya yil xchamalik te antsetike. Ja' yu'un ayik ta mel-o'tan, ya x-a'botik mel-o'tan, pero ja' mine cambios emocionales te antsetike. Ja' yu'un te winik te ay sp'ijile, ya te mach'a ay sp'ijile ya sna'be skuentail stukel bin yu'un te jich ta k'oel ta stojol te yiname. Ja' yu'un ma ba ya x-ilin ta stojol, teme ilinem ya yil te yiname, ya smech' te yiname o ya spet te yiname, ma x-ilinat. Lek ay, ma puersa kajojk'obe bin ya spas te antse, kana' te ay swokol te antse. Ja' te winik te mach'a ma sna' k'inal stukel te winike, ora ya bin puro ilin ba kak'an, ja' nix ma jk'an a mine, suja aba. Ma yil te yinam te ay te cambios hormonales yu'une. K'alal xk'ot ta 40 años te antse, x-och ta menopausia. Te menopausia ja' te ya ma ba yilix chamel te antse, entonces stsakot ta yantik xan te cambios hormonales yu'une. Ja' yu'un te winik te ay sp'ijile ya sna' bit'il ay skuxlejal te yiname, ja' yu'un k'ux ta yo'tan, ja' yu'un yal: Ja'nix jichex winiketik, sokuk me sp'ijil awo'tanik ya x-ayinej sok te awinamike, xchi te consejoe. Ich'aik ta muk' te ants jich te bin ut'il jun vaso te ora ya xwuy. Sok te bin ut'il pajal ya kawich'ik te akuxlejal te ay yutsil. Jich me xapas cuenta yu'un mayuk bin ya smakex a te yak ak'oponik te Diose, xchi te sk'op te Kajwaltik ta banti Primera de Pedro capítulo 3 versículo 7 yakot ta yilel. La bal awa'iy te jich laj ants te bit'il jun vaso te ora ya xwuy. Te ora ya xwuy ta ora nax te vasoe. Ayuk jun vaso ku'untike, ya kabat jichuke. Yak ach'oj ta lum te vaso te ya xwuye. Patil te k'alal wuyemix ae, chatsoba. K'ambeya perdón te vaso te la awuye. Tsoba yan vuelta y labtikilana ta resistol yan vuelta. Aunque mero ka lab xan ta resistol, pero ma spasix, ma pajaluk ya xjilix. Jich te antsetik teme la awut te antse, teme la awuts'ine, ya xjil marcado, ya xjil ta yo'tan y ta spensar te antse. Te ach'ix kerem te nupunelex toe, winik, kanantaybeya yo'tan te awiname. Kanantaybeya te bintik ay kuxule, ay sp'ijil awo'tan ta stojol, porque teme la ajinbey yo'tan te antse, k'unk'un ya xjin bael, k'unk'un ya xjin, k'unk'un ya xjin bael, xk'ax 10 años. K'un a te antse puro ilimbaix, puro ay te mel-o'tan, tsakuch ta chamel, porque ja'at nix la awuts'inbe te yo'tane, la awuts'inbe te spensare. Bi yu'un akiname puro ilimba sk'an xchi, porque ja'at la awuts'inbe yo'tan te antse. Te yo'tan te antse pajal sok bit'il jun banco. Teme ka na' bit'il x-a'tej te bancoe. Te banco teme yak apas invertir, yak awotses atak'in ta banco, yak awich'be sjol o yak awich'be interés yu'un te tak'in te la awotses ta banti banco. Jich te yo'tan te antsetike, jich bit'il jun banco. Teme yakat ta yotsel inversión ta yo'tan te antse, yak awich'be te sjole o yak awich'bel te interés yu'une. Teme jun winik ya xbajt ta banti lum, ta banti mercado, banti ch'iwich, banti ay te ya chon bajele, ya smambe bael junuk paleta te yiname. Ya xk'ot ta na, ants, xchi bal, bin ya yalbe te yiname, la kich'be tal apaleta. Ay, wokol awal, xchi te antse. De repente xk'ax tiempo, ay, ya sna' bin ya smulan te yiname, porque teme ma sna'e, entonces ma ba p'ijil winik. Te p'ijil winike sna'ojbe te bin ya smulan te yiname, ya sna' bin sit te'il ya smulanbe te yiname. Entonces teme ya sna' te yinam ja' ya smulan te mango, entonces ya sman bael te mangoe, la kich'be tal te amangoe, ya jna' te ka mulane, ya yut te yiname. Ay, wokol awal, xchi te yiname, ya xk'ot, yak ta ochel ta yo'tan te bin leke. Entonces te yiname automáticamente o ta forma ya xlok' talel te lekil k'op ta yo'tan te smamalale, y te jmamalale mero lek yo'tan, xchi te antse. Pero ja' chikan te bin yakat ta sts'umbeyel ta yo'tane, yan teme la awut, ma xtuunat ta awut te antse, ma t'ujbilukat, ma lekukat xakil, lok'an bael. Entonces te antse yakat ta swuyel, yak ta jimbeyel te yo'tane, ya xnoj ta ilimba te yo'tane. La jka'iy te historia yu'un jun ants, te jun hermana ants. Te antse ja' te smamalale, ja' jalwanej te smamalale. Pero te winik ini, aunque jalwanej, pero ma xch'uunej Kajwaltik. K'alal xk'ot ta na ya smaj te yiname, ya stuun te, como te winike ranchero winik, ay scaballo, ja' yu'un ya stsak te cincho caballo, ja' ya smaj a te yiname. Te pobre antse ya tal ta k'op ya sk'an consejo, bin ya kut ba. La kalbe teme la smajat yan vueltae, ik'atat policía, ak'a bajt ta chukel. Como te mach'a ma xmajawane, primero ma xch'uunej Dios, y schebal ya sk'an ya xbajt ta castigo. Porque yu'unix ma xch'uunej a te Kajwaltike. Ay awa'iy te bin ya yal ta sk'op Dios ta banti Efesios 5:32. Ta banti Efesios 5:32, te ts'ibabil a te sk'op Dios ta stojol te bit'il ya xkuxlejotike. Efesios 5:32. Kiltik awa'iy bin ya yal te Efesios 5:32. Y ma me xlujbat ta ya'iyel te mensajee, ja' me ta stojol te winiketik o te winikotik, patil ya kaltik ta stojol euk te antsetike. Ja' ini ta banti Efesios 5:33. Pero jujutulex, Efesios 5:33. Pero jujutulex, K'ux me xawa'iyik te awinam. Jich te bit'il k'ux yak awa'iy aba, xchi. Por lo demás, cada uno de vosotros ame también a su mujer como a sí mismo. Ya jojk'obe te winiketike, k'ux bal ta awo'tan awiname. Ya jojk'obe. Ya jojk'obat te ja'ate. K'ux bal yak awa'iy ta awo'tan awiname, bin kawal. Yan vuelta te preguntae. K'ux bal yak awa'iy ta awo'tan te awiname? Bin yak awal? Seguro kawal k'ux ta ko'tan, xchiat ta yalel, k'ux ta ko'tan te kiname. Y ya jojk'obat yan vuelta. Bin ora te la mambe spoxil xchan te awiname? Ma jna' stukel abi. Bin ora la awa'bex vitamina te awiname? Ay fácil yal: por lo demás, cada uno de vosotros ame a su esposa, ame a su mujer. Yo amo a mi esposa, xchi te winike. Pero te amor ja' te k'ux ta ko'tane, ja' te ya, ma ja'uk nax te ya jkale, sino te ya jpase. Te k'uxul o'tanil ya xchiknaj ta ka'teltik, ma ja'uk te bin ya jkaltike. Teme k'ux ta awo'tan te awiname, yak akanantaybel te oxeb parte yu'un te kanantayel ta stojol te antsetike. Ay awa'iy ini. Oxeb te bin ya xju' ya jkanantaybetik te ants teme k'ux ta ko'tantike. Ta sjachibal, número 1. Te parte física o te sbak'etal. Yak akanantaybe teme k'ux ta awo'tane, yak akanantaybe te sbak'etale. Yak awilbe te bin ya swe'e. Teme k'ux ta awo'tan te awiname. Ants ma ba ya jmantikix te ti'bal porque ma lekuk, ya xjup'otik bayel yu'un. Kanantay te awiname. Teme yawbene, ya xbajt awich' vitamina porque yawbenat. Ma jk'an te jichate, k'uxat ta ko'tan. K'alal stsakot achamel, yak akanantay. Yak amambe spoxil xchan oxeb vuelta ta jun ja'bil. Y yak awil te bin ya xtuun yu'une, parte física. Ta parte emocional, ja' te ma xak'an te ya x-ok' te awiname. Teme ta ok'el kawile, kawale ma xamel awo'tan, ya jo'on ya kil ya yoni. Ma xamel awo'tan. K'alal ay ta mel awo'tan te awiname, xbajat yak amech' o yak apet te awiname. Ma x-ok'at, ma xamel awo'tan. Te ma jtak'intike jo'on ya jle, ma xamel awo'tan. Bin yu'un te jich ya jpastike, bin yu'un te jich ya spas te winike. Jich laj bit'il te Cristo la yak' sba ta entrega yu'un te yinam te ja' te iglesiae. Jich laj te winike ya sk'an k'ux ta yo'tan te yiname. Ja' yu'un ja' parte emocional ka kanantaybe te yo'tan te manchuk a smel yo'tan te awiname. Parte emocional. Y te parte espiritual, ja' te yak ak'oponbe Dios, te yak awik' bael ta templo te ja'at te winikate, como ja'at jololat. Ka wik' ta templo, yak ak'opon Dios ta stojol te awiname. Ja' abi, ja' te yak akanantaybe te parte espiritual yu'un te awiname. Teme k'ux ta awo'tane. Y teme jich la apase, hay veces ya yal te ants winike: ¿Dónde está la felicidad? Bi yu'un ma'yuk sbujts' k'inale, bi yu'un ma contento kuxuloni, porque no soy feliz, xchi te winike. Porque ja'at nix ma ba ats'unoj te felicidad ta yo'tan te mach'a ajokinej ta nainele. Ja' yu'un ay ta ak'ab. Y ya bal kana' bi yu'un te jich ya sk'an ya jpastike. Como te awiname ma ja'uk primero snich'an te ani amamale. Te awiname ja' snich'an Dios. Chij yu'un Dios te awiname. Ja' yu'un teme la amaj y la awuts'in, yak awak' cuenta ta stojol te state te ja' te Cristo Jesús. winiketik. Te jo'otike hay veces tiene que ya jpastik mandar, ya jpastik dirigir te jnatike. Hay veces ma lek yilotik te alaletik ku'untike, skaj te bit'il ya jpastik mandar te jo'otike. Te winike ya spas mandar, pero ay sk'uxul yo'tan. Tulan ya yal te bin ya yale, pero ay sk'uxul yo'tan yan vuelta. Ja' yu'un jich ya apas bael ta awa'tele, como jich la spas te Cristo Jesús, la yak' sba entrega ta stojol te iglesia te ja' yinam k'oem. Ja' yu'un hermanos, amigos, chikan bantik awa'iy te mensaje, te awiname ma ja'ukat la le, ja' la ya'bat Kajwaltik. Ja' yu'un teme k'ot awo'tan te mensajee, albeya te Kajwaltike: Kajwal, wokol awal yu'un te muk'ul majtanil te la awa'bon te ja' te kiname, xchiat. Ya sk'an ta sk'oponel Dios. Y jich laj a mayuk bin ya smakat k'alal yak ak'opon Dios, ya ya'iybat ak'op te Kajwaltike. Como lek awa'tel ta stojol te mach'a mero ajok ta ana, sok te ja' la ya'bat te Kajwaltike, ja' jun regalo yu'un te Dios ta atojol, como k'uxat ta yo'tan. Yan to vuelta.